Baiklah Pak, di sini saya Fahmi Mustafa Tamsitila sebagai perawat yang menjaga ruangan ini. Di sini saya akan melakukan tindakan waktu efektif dikarenakan di tenggorokan Bapak ada yang janggal seperti yaitu secret atau dahak. Apakah Bapak bersedia? Sedia. Baiklah, langkah selanjutnya itu menyiapkan alat seperti kantong asuh yang diisi pasir atau tisu dan juga air hangat. Kemudian menyiapkan diri atau diri saya sendiri sebagai perawat. Dan ketiga itu menyiapkan lingkungan. Pak, di sini Bapak ikuti instruksi saya. Pertama-tama Bapak minum terlebih dahulu air hangatnya. Siap Pak. Nah, jika sudah Pak, setelah minumnya terus tarik nafas 3 kali. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, keluarkan, tahan 3 detik, keluarkan. Nah. Baiklah, itulah tahap-tahapan tentang dokter efektif. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.